takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai honau fakahaofia. Mou ʻapasia kia Sihova, ʻa e kau lotu ʻaʻana, he ʻoku ʻikai ʻa masiva ʻa e kau ʻapasia kiate ia. Ke tau lotu. ʻOʻi kimautolu ke mau anga ʻapasia he fakafeangai ki he ʻAfiona, pea ke mau anga vaivai ʻi he feohi mo e kakai kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni, ko hono 659 e himi. 659, ke tau hiva. Tala tukufakaholo, ne hā ʻi he folofola. Kamataʻanga ʻo e poto, ʻapasia ki he ʻOtua. ʻApasia he ko e ʻOtua, ne ne ngaohi kitautolu. Ko e pule ia ʻo natula, taau ke fai ki ai ʻa e lotu. ʻApasia he ko e tamai, ʻulu he ngaahi fāmili, ko e tufunga ʻo māmani, tauhi ʻo lau ʻitāniti. Veesi fakaʻosi. ʻApasia he ko e ʻAlo, naʻa ne fai hotau fakatau. ʻApasia he ko e taukapo, pea ko e Laumālie Tapu. Mou meʻa ke tau lotu. ʻOtua fai tali ui. ʻOku tali ko au ki he ʻAfiona ʻa e langi mo hono nāunau. ʻI he kamataʻanga ko hoʻo ui naʻe tuʻo taha pē, pea talu ai ʻa e ko au talangofua ʻa māmani, ʻoku kei tuʻu holoaki ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e langi ʻoku nau tala ho nāunau, ko e ʻatā ʻoku nau fakahā ʻa e ngāue ho nima. ʻOku puʻaki talanoa ʻa e ʻaho kae fanafana meʻa ʻa e pō. Ko e ko au ʻa natula ki he ʻAfiona, ko e Tuʻi ʻoku fakaleveleva. ʻIo, ka neongo kotoa e ngaahi ui, ka ko e ui ʻa e Tolu Tapu, ʻoku tuku taau pē ai ʻa e fakatuʻamelie ʻa e angahala. He naʻe tuʻu ai ʻa e ʻAlo ʻo tali ko au ʻo ne pehē, ke fua ia ha taha kehe. Taau ke mau fanongo, he ko e ʻAlo Tapu he ʻOtua, kuo hoko ko homau tokoua. Ko e tali ko au ko ia, ko e tuʻungaʻanga ia ʻo ʻemau hū tōtōaki atu. Fakamolemole, tuʻo lahi hoʻo ui, ka ʻikai ke mau tali atu. Sīsū, toe fai hoʻo ui, ʻi hoʻo ui, ui au. Fakafetaʻi ʻoku kei ui pē ʻa e ʻOtua. Siʻi kāinga ʻalu hē, ʻoku fai pē hoʻomou ui. Foki kia Sīsū ē ka mou maʻu pē ʻa e moʻui. Makatuʻunga ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e Lami mate noa. Vakai, kuo ui ai kimautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi ko e ui kuo ke fai he pongipongi ni, ke mau fakataha ʻi he tali ui ʻo e kuata Sepitema 2024 mo hono malanga. Fakafetaʻi ko Panie Tupouono, ko e ui mo fili ʻe he ʻAfiona ki he taloni ʻo Tonga, pea kuo ke fakalā ko e fie lelei. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, fakafetaʻi hoʻo ui ki hono lakanga mo e tuʻunga ʻi he fonua mo e siasi. Fakafetaʻi ʻoku tali ui moʻui he kuata ni ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e tangataʻeiki palesiteni mo e siasi hono kotoa. Fakafetaʻi ko houʻeiki fafine ʻoku nau kau ki hoʻo ui. Ui ki he lakanga, ui ki he tufakanga, ui ki he tuʻunga mo e fatongia. Mau tali ko au mo e loto fiefia. Ko eni Tamai Fakahēvani, ʻoku mau ui atu kimautolu ki he ʻAfiona. Ko ʻemau ui ke ke tāpuaki mai ʻa e Hau ʻo Tonga. Fāʻofale ho Laumālie Toputapu. Mau kau fakataha mo e punake, ʻEiki Hau ʻo langi na, māʻoniʻoni kelesiʻia, ʻoku mau punouni ʻo hūfia homau Tuʻi ke monūʻia. Mau ui atu ʻEiki, koeʻuhi ko e Taʻahine Kuini, fakamalumalu kiate ia, he ʻoku lahi hono ngaahi ui, ʻa ē ʻoku tali ko au maʻu ai pē ki he ʻAfiona, pea lave monū ai ʻa Tonga. Tāpuaki ʻEiki mo fakamonūʻia. Kau atu ai ʻa haʻa fafine ʻemau ui ki he ʻAfiona, ʻa Pātamai. Tāpuaki mai he kuo ke ui kinautolu ki honau ngaahi ngafa fatongia ʻoku mohu pole. Ka mau tali pē mo Samiuela, ka fefeka hoʻo fekau, ʻEiki ē tokoni mai. Mau toʻo hake pē ʻo fua, nofo atu hono fai. Pea mau lea, neongo ai ʻa e toʻe, ʻe fai ho finangalo pē. Mau hūfia e ui kuo fai ki he tangataʻeiki palesiteni, ʻa e uiaki mei moʻunga hoʻo folofola ʻi he pongipongi ni. Fakamalumalu mo tataki, pea pehē ki ho siasi ke mau maʻu tāpuaki. Tamai, ʻi heʻemau aʻusia e tali ui moʻui ʻo e kuata Sepitema ni, mau manatua ʻa kinautolu kuo nau tali ui ki he fakaafe ʻoku fai mei ʻitāniti. Ke ʻeveʻeva hono ngoue tapu, ʻoku tautau fatangitangi pea fuhi ai e kakala fulipē. Mau fakafetaʻi ʻoku ke kei fakaʻatā ke mau kei tali ui pē ʻi taimi. Ke kei ngāueʻi homau kuonga, pea fakaului ho kakai ki ho puleʻanga. Mau tukupā atu mo tali ko au ʻEiki, ʻaki ʻa e lotu ʻa e muʻaki lotu ko Sione Uesilē. ʻOku ʻikai te u kei ʻoʻoku au, ka ʻoku ʻo e ʻAfiona tokotaha pē. Tuku au ki ha potu te ke finangalo ki ai, pea fokotuʻu au fakataha mo ia te ke hōifua ki ai. Tuku mai ha meʻa ke u fai. Tuku mai ke u fuesia fiemālie. Tuku mai ha ngāue ke u fai maʻau. Pea tuku pē au ʻoua naʻa fai ha meʻa koeʻuhi ko koe. Ke hākeakiʻi koeʻuhi ko koe. Pe fakatō ki lalo koeʻuhi ko koe. Ke u fonu pe maha. Ke u maʻu ʻa e meʻa kotoa pe taʻemaʻu ha meʻa. Kuo u luva atu ʻa e meʻa kotoa kiate koe mo hoʻo faʻiteliha. Pea ko eni ʻOtua fonu he langilangiʻia, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻoʻoku koe, pea ʻoʻona au. ʻOfa mai ʻEiki ke pehē foki ʻi hēvani. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa, ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Toʻo ia mei he 128 ʻo e ngaahi Saame. 128 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki: Monūʻia ka ko ia fuli pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo foua hono ngaahi ʻalunga. Kuo pau te ke kai ʻa e meʻa kuo ongosia ai ho nima. Te ke monūʻia, pea ʻe tuʻumālie hoʻo meʻa. Ko ho uaifi, te ne hangē ha vaine faifua ʻi ho loto fale. Ko hoʻo fānau, hangē ʻeni huliʻi ʻōlive takatakai ho tēpile. Vakai, ko eni ia ʻa e monūʻia ʻo e tangata ʻoku ʻapasia kia Sihova. ʻE ʻofa ke fai ʻe Sihova mei Saione ho tāpuaki, pea ke sio ki he lelei ʻo Selusalema ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. ʻIo, te ke sio ki haʻo makapuna. ʻE melino ʻa ʻIsileli muʻa. ʻĒmeni. Ko e 128 ʻo e ngaahi Saame naʻe lau atu ia ʻe Teisa ʻAkio. Lēsoni ʻuluaki mei he Fuakava Motuʻa, ko e ʻuluaki ʻo e folofola ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e kuata mahuʻinga ʻo Haʻa Fafine ʻi he 2024 ni. ʻOku hā ia ʻi he tohi ʻa Koheleti, ʻa ia ʻoku hiki ʻe he niʻihi ko e tohi ʻa Malanga. 5 ʻo e vahe, veesi ʻuluaki ki hono 20. Koheleti vahe 5, veesi ʻuluaki ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻo e folofola. Lama ho vaʻe ʻi hoʻo ʻalu ki he fale ʻo ʻElohimi. He ko e ʻunuʻunu ke fanongo pē, ʻoku lelei hake ʻi ha ʻatu feilaulau ʻa ha kau vale. Seuke, ko ʻenau taʻeʻilo ʻoku nau fai kovi ai. ʻOua naʻa ʻoho ho ngutu, pea ʻoua naʻa vave ho loto ke laku lea ki tuʻa ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. He ʻoku ʻi langi ʻa ʻElohimi, kae ʻi māmani pē koe. Ko ia, ʻai ke siʻi hoʻo lea. He ʻoku tupu ʻa e faʻamisi ʻi he lahi ʻo e meʻa ʻoku moʻua ai ʻa e loto. Pehē ʻoku tupu mei ha fuʻufuʻunga lau ha lea vale. Kapau kuo ke fai ha tuku moʻui ki he ʻOtua, ʻoua te ke fakatuai ke fai. He ʻoku ʻikai ha hōifua ʻi he kau sesele. Ko e fakamoʻui kuo ke tala, fai. ʻOku ngutuhua ange haʻo taʻefai ha tuku moʻui ʻi haʻo fai kae ʻikai fakaai. ʻOua naʻa tuku ho ngutu ke fakaangahalaʻi ho sino. Pea ʻoua te ke lea ʻi he ʻao ʻo e ʻāngelo ʻo pehē, ko ʻeku fai vale. Ko e ʻumaʻā ke houhau ʻa ʻElohimi ʻi hoʻo lea na, ʻo ne haeʻi ʻa e ngāue ʻa ho nima. He ʻoku ō mo e faʻamisi ha koto muna. Pea pehē ka lahi ha lau, ka ke ʻapasia koe kia ʻElohimi. Kapau ʻoku ke sio ʻi ha vahefonua ki he fakamālohia ʻo e masiva, mo e maumauʻi ʻo e konisitūtone mo e totonu, ʻoua te ke tumu ʻi he meʻa ko ia. Seuke, ʻoku lama ʻa e māʻolunga ʻe ha taha ʻoku māʻolunga hake, pea ʻoku ai mo ha niʻihi ʻoku toe māʻolunga hake. Ka ko e fonua ʻoku hulu ʻi he meʻa kotoa pē ʻa eni. Ko e fonua ʻoku tuʻu ai ʻa e fatongia ki he tuʻi ʻi he ʻapi. Ko ia ʻoku manako siliva, ʻoku ʻikai te ne mākona ʻi he siliva. Pea ko ia ʻoku manako ki he fuʻufuʻunga meʻa, ʻoku ʻikai hano fua, ko e muna mo ia foki. Ka tupu ke lahi ʻete meʻa, ʻoku tokolahi ʻa e faʻahinga ke kai ia. Pea ʻoku ʻamo atu ʻi he hā ʻa e tangata ʻoku ʻaʻana, ngata pē ʻi he sio ki ai ʻaki hono mata. ʻOku melie ʻa e mohe ʻa e tangata ngāue, pe ʻoku siʻi ʻene kai pe ʻoku lahi. Ka ko e topono fau ʻa e koloaʻia, ʻa ia ʻoku ʻikai te ne mamohe ai. ʻOku ai ha kovi taʻe hano faitoʻo, kuo u mamata ki ai ʻi he lalo laʻā. Ko e koloa kuo u tauhi maʻana, ʻoku ʻaʻana, kae iku ko hono koviʻanga pē. Pea mole ʻa e koloa ko ia ʻi ha fakakaukau kovi, pea ʻoku ne maʻu ha foha, pea ʻoku ʻikai maʻu ʻe ia ha momoʻi meʻa. Hangē ko ʻene hū mai mei he fatu ʻo ʻene faʻē, pehē te ne foki telefua, ʻo hangē ko ʻene haʻu, ʻo ʻikai te ne maʻu ha momoʻi meʻa ʻi heʻene ngāue, ʻa ia te ne lava ke toʻo ʻo ʻalu mo ia. ʻAua, ko e kovi taʻe hano faitoʻo eni. Ko e tatau mate ʻa ʻene haʻu pea mo ʻene ʻalu. Pea ko e hā ʻa e fua kiate ia ʻo ʻene fakaongosia maʻa e matangi, kae ʻumaʻā ʻi hono ʻaho kotoa pē ʻoku ne kai ʻi he poʻuli pē, pea ʻoku lahi ʻene fakahohaʻa, pea ʻoiau ʻene mamahi mo ʻene ʻiteʻita. Sini, ko e anga ʻo ʻeku sio ʻaku, ko eni pē ʻa e lelei, ko eni pē ʻa e fakaʻofoʻofa, ke te kai mo inu, mo ʻilo lelei ʻa e ngāue kehekehe ʻoku te fakafitefitaʻa ai ʻi he lalo laʻā, kae ʻoua ke kakato ʻa e ngaahi ʻaho ʻo ʻete moʻui, ʻa ia kuo tuku mai ʻe ʻElohimi. He ko e ʻinasi ia ʻo e tangata. Ko eni foki, ʻilonga ha tangata kuo foaki kiate ia ʻe ʻElohimi ʻa e koloa mo e meʻa hulu, pea ʻoku ne fakamafai ke ne kai mei ai, pea ke tali hono ʻinasi, pea ke maʻu fiefia ʻi heʻene ngāue. Tala atu, ko e meʻa foaki ʻa e ʻOtua ia. He ʻoku ʻikai te ne ongosia manatu ai ki he ngaahi ʻaho ʻo ʻene moʻui, he ʻoku fakaai ʻe ʻElohimi ʻaki ʻa e fiefia ʻi hono loto. ʻĒmeni. Ko e faifekau mālōlō Maumifā mo e folofola, tohi Koheleti vahe 5 veesi 2 ki he 20. Hiva fakamaha mīsoni vahe Hahake, faihiva ko Tuʻifua Feʻeme. Tuifua Feleni, kau hiva ia ʻa Vaihahake. Lēsoni mei he Kosipeli Sione vahe 8 veesi 21 ki he 38. Tau toe fanongo ki he folofola ʻi he Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Sione, 8 ʻo e vahe, 21 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 38 ʻo e veesi. Sione vahe 8, veesi 21 ki he 38. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea naʻa ne toe meʻa kiate kinautolu, ʻOku ou ʻalu au, pea te mou kumi au, pea te mou mate ʻi hoʻomou angahala. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai ʻe kimoutolu. Ko ia naʻe lea ai ʻa haʻa Siu, he te ne tāmateʻi ʻe ia ia, ʻa ia ʻoku ne pehē ai, Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai ʻe kimoutolu. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko kimoutolu ʻoku mou mei lalo, ko au ʻoku ou mei ʻolunga. Ko kimoutolu ʻoku mou ʻo e maama ko eni, ʻoku ʻikai te u ʻo e maama ko eni au. Ko ia naʻa ku pehē ai kiate kimoutolu, te mou mate ʻi hoʻomou ngaahi angahala. He kapau ʻe ʻikai te mou tui ko au ia, te mou mate ʻi hoʻomou ngaahi angahala. Ko ia naʻa nau pehē ai kiate ia, Ko hai tū koe? Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻA, ko e hā ʻoku ou momoʻi talanoa ai mo kimoutolu? ʻOku lahi pē ʻeku meʻa ke lea ki ai, mo ʻeku fakaanga ke fai ʻiate kimoutolu, ka neongo ia, ka ʻoku moʻoni ʻa ia ne fekau mai au. Pea ko e ngaahi meʻa kuo u fanongo meiate ia, ʻoku ou tala ia ki māmani. Naʻe ʻikai mahino kiate kimoutolu, ko ʻene lea kiate kinautolu ʻi he Tamai. Ko ia naʻe folofola ai ʻa Sīsū, ʻO ka mou ka hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻe toki mahino kiate kimoutolu, ko au ia, mo e ʻikai te mou moʻi fai ha meʻa ʻiate au. Kae hangē tofu pē hoku ako ʻe he Tamai, ʻoku pehē ʻeku tala ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea ko ia naʻa ne fekau mai au, ʻoku ne ʻiate au. Naʻe ʻikai te ne tuku au ke tuēnoa, koeʻuhi ʻoku ou fai maʻu ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hōhōʻia ai. ʻI heʻene lea pehē, naʻe ʻi ai ha tokolahi naʻe tui pīkitai kiate ia. Pea lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo haʻa Siu kuo tui kiate ia, Kapau te mou nofo maʻu ʻi heʻeku akonaki, ko ʻeku kau ako moʻoni kimoutolu. Pea ʻe faifai pea mahino kiate kimoutolu ʻa e moʻoni, pea ʻe fakatauʻatāina ʻa kimoutolu ʻe he moʻoni. Pea nau tali ai kiate ia, Ko e hako ʻo ʻEpalahame kimautolu, pea kuo teʻeki ke mau pōpula ki ha taha ʻi ha taimi. Pea fēfē ai hoʻo lau na ʻo pehē, ʻE faifai pea mou tauʻatāina? Pea tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ʻa angahala. Pea ko e pōpula ʻoku ʻikai te ne nofo ʻi he fale ʻo taʻengata. Ko e ʻAlo pē ʻoku nofo ʻo taʻengata. Ko ia, kapau ʻe fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou toki tauʻatāina moʻoni. ʻOku ou ʻilo pē ko e hako ʻo ʻEpalahame kimoutolu. Ka neongo ia, ka ʻoku mou feinga ke tāmateʻi au, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lalaka atu ʻa ʻeku akonaki ʻi homou loto. Ko au ʻoku ou tala atu ʻa e ngaahi meʻa kuo u mamata ki ai ʻi he Tamai. Ko ia foki, mou fai ʻe kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ne mou fanongo mei he Tamai. ʻEmeni. Ko e Kosipeli naʻe lau atu ia ʻe Tupou ʻAhoafe. Himi hono ua ko e 578, lau atu ia ʻe Talakoʻeva Feimoefiafi. Ko e folofola himi hono ua e ngāueʻanga e pongipongi ni, 578 e himi. 578, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā. ʻEiki mohu hōsite, laʻā hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu. Hali hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Monūʻia ʻa e nofo langi, ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ē, he kelesi kehekehe. Tafe ʻa Vaiola ai, ko e matapā ʻo langi. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni tuʻa. Fano ʻa Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi, toki aʻu he takamuʻa, mātaaʻia e ʻOtua. Tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi, Toketā Tēvita Koloaʻia. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko ho uaifi te ne hangē ha uaine faifua ʻi ho loto fale. Ko hoʻo fānau hangē ʻa e huliʻi ʻōlive takatakai ho tēpile. Mei he Saame naʻe lau ki he ʻaho ni, 128, veesi 3. Ko ʻetau kaveinga, ko e kai melie ʻa e ʻapasia ʻOtua. Ko e kai melie ʻa e ʻapasia ʻOtua. Tapu kia Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻo e fonua, ka ko e taki ko ē ʻo e Potungāue ʻa Fefine ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Sinaitakala Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Lady Fielakepa, Lady Tuʻihaʻateiho, Lady Nuku, kae ʻumaʻā Lady Tangihovānu ʻUlukā, monūʻia e faka-Sepitema ko eni, mou tokolahi heni e houʻeiki mei he fale mo e fungavaka ʻo e houʻeiki nōpele. Tapu ki haʻa matāpule, tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu kia kinautolu tokoni mai ki he lotu ʻaho ni, puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e kau uitou ko eni, ko e hoa ʻo e kau faifekau kuo nau pekia ʻi he ngāue. Tapu ki he faihiva kae ʻumaʻā e kau hiva, fakamālō ʻaupito Vaihahake. Pehē pē Hihifo anepō ko e kiʻi hano ua. Ka kuo mou fai e hiva lelei ʻaho ni, pea tau fiefia kotoa ai, fakamālō atu. Tapu ki he kau akonaki kotoa pē ʻo e vahefonua, Tongatapu ʻi Hahake mo Hihifo, vaheloto, kae ʻumaʻā vahekolo ʻuluaki pea mo vahekolo ua. Ka kuo ʻoatu e fakahohaʻa ko eni mei he malanga ʻa e kuata Sepitema ʻa e vahefonua Tongatapu mei Saione Nukuʻalofa. Ki ha potu pē ʻoku mou meʻa ai, ʻuluaki ʻoku mau ʻofa atu, pea ko hono ua ʻoku mau tulou atu, kae fakakakato ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Fakamālō ki he talēkita ʻo e Potungāue Fefine, kae ʻumaʻā e ʻōfisi, ʻe fokotuʻutuʻu e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fononga mai ai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mou meʻa ai pē, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻa e Siasi, ʻoku tau faʻa tokanga ki ai. ʻI ai pē hono pōlotu, taʻe fai ʻanepō, hohoa lelei e ngaahi hiva, kae ʻumaʻā e ngaahi lea, pea ʻoku tau fakamālō ai. Ko eni ʻoku fai e malanga ʻa e kuata Sepitema, pea ka hili eni ʻe fai e fakataha e kau tauhi ʻaho, ke tali ai mo fakakakato ʻa hotau ui ʻi Sepitema ʻo e taʻu ni. ʻOmai e faingamālie muʻa ke fai e malanga ko eni ke fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho. Kuo tau toutou fanongo ki hono lau e Saame 128 ʻi he lēsoni fakafeangai ki he uike ni. Neongo ko e Saame ʻoku taku ko e Saame ʻalu hake, ʻe moʻoni pē ia. Ka ʻoku fakamatalaʻi ʻe he kiʻi Saame ko eni ʻa e fāmili ʻapasia ʻOtua mo honau monūʻia. ʻUluaki, te nau kai e meʻa kotoa pē kuo ongosia ai honau nima. Ka nau ka ngāue, ʻe ʻi ai hono ola lelei. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau ongosia ai, te nau kai hono fua, ko e fua lelei, mo e fua fiefia. Ko hono ua, Ko e meʻa kotoa pē ʻe fai he fāmili ʻapasia ʻOtua, ʻe fakatuʻumālie ʻo lau ʻi toʻutangata. Ko e monūʻia ʻo e fāmili ʻapasia ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku vave pē ʻa ʻene mole, ʻoku tuʻuloa, pea lau ʻi toʻutangata ʻa hono monūʻia. Pea ko e tolu e monūʻia ʻo e fāmili ʻapasia ʻOtua, ʻe ʻi ai ha uaifi. Ko e uaifi ʻoku hangē ha vaine faifua he loto fale, ʻe ʻi ai ʻa e fānau, hangē tofu pē ʻa e huli ʻōlive tuʻu takatakai ʻi he tēpile. Neongo ʻoku talamai ko e monūʻia ia, ko e monūʻia ʻo e husepāniti. Ka ko e Saame ia, ko e talanoa ʻo e fāmili. Pea mo e ngaahi meʻa ʻoku nau monūʻia ai. Talamai ʻe ʻi ai ha husepāniti, te ne maʻu tokotaha pē hano monū, pea ʻinasi kotoa ai ʻa e mēmipa ʻo e loto fale. Ko e fāmili ʻapasia ʻOtua, mahino pē ia ʻoku maʻumaʻuluta, lelei, feʻofoʻofani, fetokoniʻaki, pea fakahōifua ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko ʻi he loto fāmili ʻapasia ʻOtua, ʻoku fakaholomamata, pea ʻoku fakaholosioʻanga. He ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi koloa ʻo e hōifua ʻa e ʻOtua ki ha fāmili. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou hotau ngaahi loto fale ke ʻi ai ha kiʻi fuʻu ʻakau ai. Naʻe pehē pē kuonga ko ē, pea ʻāsili e lalahi ange ʻa e ngaahi fāmili, pea ʻeiki ange mo tuʻumālie ange, ʻe lalahi ai pē ngaahi ʻakau teuteu ʻo e ngaahi loto fale. Pea ʻoku ʻikai foʻou ia. Ki he ngaahi loto fale lalahi, ʻe ʻi ai pē fuʻu vaine. Pea ʻalu takai pē hono ngaahi vaʻa ke fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi loto fale ko ia. Pea lahi pē ngaahi loto fale ʻoku tāvalivali ai pē ha fuʻu vaine mo ha fuʻu ʻōlive. Pea ʻoku ʻai pē ʻo tātongitongi ki he ngaahi holisi mo e ngaahi falehala ʻa e ʻīmisi ʻo e vaine pea mo e ʻōlive. Ko e vaine ko e ʻīmisi ʻo e hoihoifua. Ko e hoihoifua tuʻu loto fale. Ko e ʻōlive mo e ngaahi huli ʻōlive, ko e ʻīmisi ʻo e malu mo e mālohi. Pea ka taku leva ʻoku ʻi ai ha loto fale ʻoku faifua ai ha vaine, ko e loto fale hoihoifua ia. Pea ko e toe hā ha meʻa ʻe toe fakauouaʻi ʻa e hoihoifua ko ia, he ko e talanoa ʻo e finangalo lelei ʻa e ʻOtua. ʻE ʻi ai mo e fakakaukau, ko e loto fale ko ia ʻoku kaukaua, ʻoku malu, ʻoku mālohi, pea lau ʻi toʻutangata ʻa hono ngaahi monūʻia. ʻI Pilitānia ʻi ʻIngilani, ʻoku kei tuʻu ki he ʻaho ni e palasi ʻoku ui pē ko e Hampton Palace. Palasi ia ʻo e tuʻi ko Henelī Valu. Ko Henelī Valu naʻa ne fokotuʻu e Siasi ʻIngilani ke mavahe mei he Siasi Fakakatolika ʻi ʻIngilani. ʻOku ʻi ai e fuʻu vaine ʻi he palasi Hampton, ʻoku ʻiloa pē ia The Great Vine. ʻAho ni ʻoku laka e taʻu ʻe 255 ʻene moʻui. Pehē tokua naʻe tō he 1769 ʻe Lancelot Brown. Fuʻu vaine ʻaho ni, ko hono tefito, maokupu, fakafuofua ki he fute 12. Ko hono ngaahi vaʻa, ʻoku ʻalu pē lōloa ʻa e ngaahi vaʻa ʻo e fuʻu vaine ʻo laka he fute 120. The Great Vine of Hampton Palace. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi falehala ʻoku fakakaka ai ʻa e ngaahi vaʻa, pea hoko e taimi ʻoku fua ai, pea ʻoku fua ngafuhi ʻa e ngaahi fute ko eni ʻe teau tupu, pe ko e ngaahi vaʻa ʻe fiha ʻi he falehala. Ko e talanoa ko ē ʻo e fuʻu vaine. Kae ʻatā ʻoku ʻalu ʻi he malumalu ʻo e fua ngafuhi ko eni ʻo e vaine, te ne ongoʻi pē ʻoku malumalu tāpuaki, ʻoku malumalu monūʻia, koeʻuhi ko e fuʻu koloa ʻoku fakateunga ʻaki ʻa e palasi ko eni. Tau kotoa pē taimi ʻoku toli ai e fuʻu vaine ko eni, the great vine, ʻoku ʻave pē ia ke taumafa ai ʻa kinautolu ki he Buckingham Palace. Pea ko e lea fakatāutolu ʻo Pilitānia, ke lau ho ʻeiki, kae ʻoua leva ke kai ha kalepi mei he great vine. Ko e kalepi ia ʻoku lau, pea ko e fale pē ʻo e tuʻi ʻoku taumafa ai. ʻAlu ʻi he malumalu ʻo ha vaine faifua ʻi ha loto fale, ʻoku fotu momohiki ai ʻa e fakaʻofoʻofa mo e hoihoifua. Pea ʻoku te ongoʻi ʻoku malumalu tāpuaki ʻa e ʻātakai ʻoku ʻi ai ha monūʻia pehē mei he ʻOtua. Ko e tūkunga ʻo e fonua he ʻaho ni mo e kahaʻu, ʻoku mahuʻinga ʻa e ngaahi loto fale ke ʻi ai ha ngaahi fuʻu vaine faifua ʻoku fakaʻofoʻofa pea fakatupu hōifua, koeʻuhi ke ʻi ai ha fānau ko e ngaahi huli ʻōlive ʻoku mālohi pea ʻoku malu, ke malu ai ʻa e lotu pea malu ai ʻa e fonua. ʻOku ʻikai ko e talaʻehanga mai, ʻoku fakafetaʻi e kuata Sepitema ʻa e Vahefonua Tongatapu pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. He ʻoku tau tui ʻoku faifua e fuʻu vaine, ʻoku ne tauhi ʻa e koloa ʻo e loto fale ʻo e fonua. Pea mau fakamālō atu Taʻahine Kuini, ʻoku fakaʻofoʻofa pea ʻoku hoihoifua ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue ʻa e fuʻu vaine faifua ʻi he loto fale ʻo e taloni. Pea ʻoku tau fiefia, monūʻia e siasi, ʻoku poupou ʻa e houʻeiki, pea ʻoku lahi e ngaahi loto fale ʻoku fakaʻofoʻofa pea hoihoifua ai ha ngaahi fuʻu vaine faifua, pea ʻoku tupu mei ai ha ngaahi huli ʻōlive ke malu pea falala ki ai ʻa e lotu pea mo e fonua. Pea ko kitautolu kau akonaki, mālō, ʻoku tau fakafetaʻi he ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e kau akonaki ʻa e siasi ʻa e ngaahi fuʻu vaine faifua ʻi hotau ngaahi loto fale mo hotau ngaahi fāmili. ʻE ʻilonga pē ia he tupu ai ʻa e fānau mālohi mo fakaʻofoʻofa ke molaui toʻu tangata ʻa e monūʻia ʻo e ngaahi fāmili ko ia. Ka ʻikai pē foki hala ʻi he fonua pē pea mo e siasi, ʻe ʻi ai pē ngaahi loto fale ʻoku nau masiva ha fuʻu vaine fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi loto fale ʻoku ʻikai ke malumalu tāpuaki, ʻoku hangē ʻoku kiʻi malumalu tēvolo. Koeʻuhi ko e fuʻu vaine ko ē ʻo e loto fale ʻoku mahamahaki, ko hono lau ʻoku kekena, Ko hono fua ʻoku tamala, pea ʻoku fakatōlau kehekehe ʻa e ngaahi vaʻa. Ka ʻoku mou pehē, ʻe maʻu ai ha huli ʻōlive kaukaua ʻi he kahaʻu. Tau fakapaʻu pē fai ka vaine ko ia, ko e vaine ia ʻa e kumā. Pea ʻoku tau fiefia ange pē ki ai ha vaine fai fua. Pea kapau ko ha vaine te ne ʻomi ha faingataʻa ki hotau loto fale, tau ngāue ke tā, tā ia ʻo liʻaki, ʻave ia ʻo tutu, ʻoua ʻe fakaili ha vaine faingataʻaʻia ʻi hotau loto fale. Ka tau tokanga, kau akonaki, ohi pea fakaili ʻa e ngaahi vaine fakaʻofoʻofa mo fakahōifua, koeʻuhi ke ʻi ai ha ngaahi huli ʻōlive kaukaua ʻe tuʻu takatakai ʻi hotau loto fale. Ko e akonaki ʻo e ʻapasia ʻoku lahi pē ia. Ka ko e ʻapasia ko e faʻahinga tauhi vā ʻoku tau fai ki hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau mātuʻaki ʻilo ai ʻa e lahi, ʻa e haohaoa, ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku tau ʻilo ai ʻa ʻetau siʻisiʻi, mo ʻetau angahala, mo ʻetau taʻetaau. Pea ke tauhi ʻa e vā ʻo e ongo meʻa ko ia ʻe ua, taha pē hono ʻai, ko e ʻapasia. Tauhi ʻapasia ke tau ʻilo ko hai hotau ʻOtua. Tauhi ʻapasia ke tau ʻaʻapa ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua lahi mo māʻoniʻoni. Pea tau tauhi ʻapasia ke tau ʻiloʻi ko ʻetau meʻa kotoa pē, ke tau fakafalala pē kitautolu ki he meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Fakamatala e tohi Koheleti he ʻaho ni ki he ʻapasia. Pea te u maʻu pē mo e ngaahi fakamatala kehekehe ki he ʻapasia. Ka te u fai pē ʻa e kiʻi fakamatala ko eni koeʻuhi ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e tōʻonga moʻui mamafa, mo e tōʻonga moʻui maʻamaʻa mo faingofua. ʻOku tau faʻa fakakaukau ko e ʻapasia ko ha meʻa mamafa, koeʻuhi ʻoku kau ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai, talamai ʻe Koheleti, lama ho vaʻe ʻi hoʻo ʻalu ki he fale ʻo ʻElohimi, he ko hoʻo ʻalu pē ʻo fanongo. ʻOku ʻikai mamafa ʻa e fai ʻapasia ki he fale ʻo ʻElohimi. Taumaiā ko hoʻo ʻalu ki ai ke fakamaauʻi e ʻOtua, taumaiā ko hoʻo ʻalu ki ai ke fakahinohino mai ha meʻa ke fai. ʻOku maʻamaʻa, he ko ʻetau ō ʻapasia ki he fale ʻo e ʻOtua, ko ʻetau ō pē ke fanongo. Ko ʻetau ō pē ke fanongo. ʻOku fēfē ʻetau ʻalu ki he lotu he ngaahi ʻaho ni, kau fefine akonaki? ʻAlu maʻamaʻa ki Saione. ʻOua ʻe ʻalu mamafa, he ko ʻetau ō pē ke fanongo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻalu mamafa ʻoku fakahinohino ki ai e ʻaposetolo, ko e fakatafuʻufuʻu, ko e fai ke hulu atu ʻi he meʻa ʻoku feʻunga mo e ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻalu ki he ʻOtua, ko e ʻalu pē mo e laumālie, loto lavea mo fesifesi. Pea ʻoku tau ʻalu maʻamaʻa, he ko ʻetau ō pē ke fanongo. Ko hono ua, ʻoua ʻe ʻoho ho ngutu ke lea, pea ʻoua ʻe vave ho loto ke laku lea ki tuʻa ʻi he ʻao ʻo Sihova. He ko hai koe ke ke lea ʻi he ʻao ʻo Sihova? Ko e ʻuhinga e tangata malanga, ko ʻetau ō ki he ʻOtua, ko e hā ha meʻa te tau toe lava ke lea ʻaki, ke tala atu ki he ʻOtua. Pe tala ʻaki ki he ʻOtua ha meʻa te tau fai maʻa e ʻOtua. ʻOku lolotonga fai pē ʻe he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē maʻa kitautolu. Ko ia, tau ō pē ʻo fakalongolongo, ʻapasia, ʻo fanongo, ʻoua naʻa tau lea. ʻAlu atu foki e ngaahi lotu he ngaahi ʻaho ni pea ʻoku Naʻa mo e ʻOtua ʻoku ou tui ko e ngaahi lotu ia ʻoku ʻikai mahino ia ki ai. Fuʻu lahi ʻū lea Tonga, ko e lotu ke ʻaonga kia kita, pe ʻaonga ki hoto kaungā lotu. ʻOua ʻe manako ke laku lea he taumaiā ʻoku puli ha meʻa ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea ko ʻetau lotu ke ʻaonga ke tau ʻapasia ʻaki, pea mo hotau kaungā moʻui. ʻIkai pē mo e ngaahi faʻahinga kehe ʻo e ʻapasia, fekauʻaki pea mo e misi, fekauʻaki pea mo e tuku moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e ʻapasia ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku faingofua pē hono tauhi. Kau Uēsiliana, tau ʻapasia, moʻui ʻapasia, tauhi ʻetau ʻapasia, he ko e meʻa pē ia ʻoku faingofua ke fai, pea faingofua ke tauhi. Ko e lea mahino, ko e moʻui ʻapasia, keep it simple. ʻOua ʻe ʻai ko ha fuʻu meʻa mamafa. ʻAi pē ko e meʻa ke tau fanongo ai ki hotau ʻOtua. Ko e ʻOtua ia e fountain ʻo e lelei kotoa pē, pea neongo e monūʻia ʻo e fāmili ʻapasia ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne foaki, pea ʻoku ne tofa, pea ka ʻoku ne finangalo ki ai, ʻe lave ai pē kitautolu ʻa e kainanga ʻo e fonua, ʻi he ngaahi monūʻia ʻo e kakai ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua. Tau hoko muʻa ko e vahefonua, ko e ngaahi fāmili, ko e ngaahi loto fale, ʻoku ʻi ai e hoihoifua fakaʻotua, ke tauhi ai ʻetau ʻapasia kiate ia, ke ʻi ai ha kahaʻu lelei ʻo ʻetau moʻui mo ʻetau fānau. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau malanga fakafetaʻi mo fakakoloa ʻo e pongipongi ni, ko hono 639 ʻa e himi, ʻoku ou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko e ʻOtua ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē, hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui ē, lave ai pē kitautolu ko e kainanga ʻo e fonua, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAlaisia mo Kolonga, ʻene ngāue ngāue mai. ʻOfa ē ʻikai pulonga, ke topono ʻa e kakai. Sino ē mo e laumālie, ʻumaʻā e ʻatamai, lave eni fiemālie, ʻi he ʻofa ʻoku fai. ʻOiauē, ʻa e fuʻu toafa ʻoku tau fononga ai ni, mate mo faingataʻa ʻoku tau fēfē nāpasi. Mālō eni ʻa e aʻusia, fakafetaʻi ʻa e hao mai, ka ko e lave fakamoʻui ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. ʻosi, ko e hā ha ngāue ʻaonga? Ko e hā ha feilaulau? Ko e hā nai ʻe kakunga mo e ʻofa ē kuo lau? ʻIkai ngata ʻi ha hiva, fasi, ko e leʻo pē, ʻatu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. Ko e fakataha fakatauhi ʻaho ʻo e kuata Sepitema, pea mo ʻetau tali ui, ko ʻetau ka hili pē eni, pea kiʻi miniti pē 10 pe 15, tau kiʻi mālōlō pea tau foki mai leva ke fai e fakataha ko ia. Tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kae kehe, ko e kakato ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo e malanga ʻo e kuata Sepitema vahefonua Tongatapu ki he taʻu 2024. Kei tuʻu pē Siate Folau, Ke ʻiloa ʻa Kalaisi pea ke ʻiloa ʻa Kalaisi he moʻui ʻa haʻa fafine. Ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ni ko Faifekau, ʻEiki Palesiteni pē ia ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Naʻe fakahoko hangatonu atu pē ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni mei he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu. Ko e kau hiva naʻa nau tataki, kau hiva ʻa Vahe Hahake, ko e faihiva ko Tuʻifua Felemi. Himi ʻuluaki ko e 659, naʻe lau atu ia ʻe Tāpaita Lutui. Ko e lotu naʻe tataki atu ia ʻe Faifekau Sela Latai Lakepa, ko e faifekau puleako ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Saame 128, naʻe lau atu ia ʻe Teisa ʻAtiola. Lēsoni ʻuluaki mei he Fuakava Motuʻa, naʻe lau atu ia ʻe Maumifā, tohi Koheleti vahe 5, veesi 1 ki he 20. Hoko atu ki he hiva fakavaha lēsoni, naʻe tataki atu pē ia ʻe Vahe Hahake. Lēsoni ʻuluaki mei he Fuakava Foʻou, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, 8 ʻo e vahe, 21 ki he 38 ʻo e veesi, naʻe lau atu ia ʻe Tupou ʻAhoafi. Himi ua ko e 578, naʻe lau atu ia ʻe Talakoʻeva Feimoefiafi. Hoko atu ki he ouau malanga ʻo e kuata Sepitema taʻu 2024, ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Himi fakaʻosi ko e 639, lau atu ia ʻe Vika Pālavi. ʻA ia ko kinautolu naʻa nau lau ʻa e lēsoni kae ʻumaʻā e ngaahi himi ko e hoa ʻo e kau faifekau mālōlō, kuo ʻosi tatau mai honau ngaahi husepāniti. Hoko atu ai pē ki he kelesi, fakahoko pē he tangata malanga, monūʻia mo e fasi fakafonua. Hangē pē ko ia kuo fakataukei kitautolu ki ai he tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku fononga fakataha pē ʻa e malanga kae ʻumaʻā ʻa e taliui ʻo e kuata Sepitema. Pea ko e taliui ʻo e ʻaho ni, ʻoku fakahoko pē ai mo e fakataha fakataʻu, mo fakatauhi ʻaho ʻa e Vahefonua Tongatapu, ʻe toe sea pē ai ʻa e tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Pea ko e kau hiva te nau tataki ʻa e ouau taliui ko e kau hiva ʻo e Vahekolo ʻUluaki, pea ko e faihiva ko Lavinia Tuipulotu. Hoko atu ki he Hū Mai ʻEiki, ʻa ia ʻe kau kātoa pē ki ai ʻa e kakai fefine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tuku muʻa ke tau kiʻi tatau atu hē, tau kiʻi lepa siʻi atu hē ʻi he houa ni mei he fale lotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Koeʻuhi ka tau kiʻi foki hē ki he studio, ʻomi haʻatau ngaahi fanongonongo pea ka hili ha ngaahi miniti siʻi mei heni pea te tau toe kau fakataha mo ʻoatu kakato ai ʻa e toenga ʻo e polokalama ʻo e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito.